Nah ini tadi kita mengambil kesimpulan-kesimpulan saja sebelum memasuki pelajaran berikutnya adalah di antara 20 sifat. Nah, malam sudah kita bicarakan ada 6 nang bata'alluq. Ya kalaulah nang paling penting daripada 6 itu 3. Yalah ingatlah nang ta'alluqnya inkisyaf, bahkan hendak diambil sebuting aja ya ambillah besar misalnya. Nah ulun hari ini hendak membahas dari sisi lain. Di antara 20 sifat, ulang toh ada di antara 6 lagi nih, pulanglah di antara 20, kalau kita ambil satu, cuma memandang dari sisi yang lain. Apa garan yang paling penting? Pelajaran sifat 20, ini aja disebut pelajaran tauhid. Nah, saya pulang nih, ini memandang dari sisi lain, sampai sisi ta'alluq nih lain. Pelajaran sifat 20 itu disebut tauhid. Arti tauhid nampak? Tauhid itu mengesahkan. Nah, arti mengesahkan apa sekarang? Menyatukan, esak itu kan artinya satu. Jadi supaya satu pandangan mata hati kita. Jadi napa nanang berhubungan dengan esak, berhubungan dengan satu. Napa di antara 20 wahdaniyat. Jadi arti wahdaniyat esak. Nah jadi itu berkaitan. Jadi amunnya hendak napa garang tujuan belajar sifat 20 supaya kita itu jangan ada syirik, supaya kita bujur-bujur orang yang mentauhidkan Allah. Itulah la ilaha illallah. Nah kayak itu tabujurannya Allah Ta'ala. Nah, jadi arti intisari yaitu daripada pelajaran sifat 20 adalah mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah, menyatukan Allah. Nah, arti menyatu Allah Ta'ala satu aja. Nah, maksudnya nang kayak apa? Napa aja nang kita lihat? Nah, kan amun nang kita lihat paling banyak kan kalau macamnya berataan. Nah, nang kita lihat nah, ini dibalik nang sabarataan ini satu nang tukang ulah. Nah, kayak itu kalau satu kalau jadinya pandangan. Jadi walau mata kita melihat macam-macam, tetapi hati kita tahu segala nang macam-macam, nang di langit, nang di bumi, nang di awak kita sendiri, ini barataan ulahan Allah. Lalu jadi satu, ngarnya satu di dalam penciptaan. Angka itu juga pulang kayaknya penghasilan misalnya aja nih. Penghasilan macam-macam ya kalau lah ada nang sedikit penghasilan, ada nang banyak, ada nang sugih, ada nang susah. Di balik semua itu apa nah? Satu nang memberi rezeki. Kepintaran pulang kayak itu juga pulang tadi ada nang pintar benar jenius ngarannya, ada nang idiot. Ada nang sasalahnya nih kata hitungan lagi. Siapa kadang nang memberi akal, nang memberi ilmu. Kayak itulah kayak ketakwaan pulang. Ada nang paling takwa sampai wali Allah Ta'ala. Ada nang paling fasik sampai orang kafir sekalipun. Siapa nang memberi hidayah? Walhasil satu. Nah supaya kayaknya kita terbiasa mengembalikan segala perkara itu kepada yang satu, yaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini penting. Ini nang disebut dengan pandangan tauhid lah. Jadi karena biasakan itu turun hujan atau hari ini alhamdulillah panas. Ingatakan biasa akan membulikakan lawan Allah. Nang kayak apa amunnya hujan siapa garang nang maulah hujan Allah Ta'ala. Nang panas siapa beulah mataharinya beulah panasnya Allah. Jadi nang menentukan hari ini panas siapa Allah. Siapa nang menentukan hujan Allah. Napa aja kena tak? Anak kita dapat nikmat, kadang-kadang siapa yang memberi nikmat? Allah. Walau jalannya nikmat itu macam-macam. Dapat bala, dapat musibah, walau macam-macam bentuk bala, bentuk musibah. Siapa yang mau ulah bala? Siapa yang mau ulah musibah? Jawabannya Allah. Biasa akan mengembalikan sesuatu kepada Allah. Inilah tanda orang bertauhid. Nah, kayak itu. Inilah tanda orang bertauhid, mengembalikan segala sesuatu kepada Allah. Kadada sesuatu yang terjadi di alam semesta kecuali kehendak Allah. Kadada yang terjadi kecuali ketentuan Allah, kecuali takdir Allah. Kadada yang bergerak kecuali Allah yang menggerakkan. Kadada yang berdiam kecuali Allah yang mendiamkan, dan seterusnya dan seterusnya. Lalu kita sampai jam berapa? Sampai jam 10. Setengah 11 lah. Sampai jam 11 lah. Jam 11 lewat. Kada apa-apa aja lah.
mulai minggu kaina sebelum tulak pengajian makan dahulu. Kalau kaina siap sih bakunang-kunang mata. Ini kalandung tadi kan. Lalu tadi kita bicarakan bahwa buah daripada ilmu tauhid itu adalah akhlak. Jadi seharusnya tauhid nang bujur itu membuahkan, menghasilkan akhlak ngarannya. Makanya di sekolahan itu ada pelajaran akidah akhlak. Ya kalau lah. Jadi kadang-kadang dipisah dan bujur itu kadang-kadang dipisah, akidah lawan akhlak tuh kada boleh dipisah. Itu bersatu. Faknya itu jaka kayak faknya tadi, fak tauhid lawan tasawuf itu digabung tuh bagus benar sudah kayak itu. Kada pernah sempurna ilmu tasawuf orang mengamalkan kecuali belajar kuat dasar tauhidnya. Dan setiap tauhid nang bujur pasti berbuah akhlak. Setiap tauhid nang bujur akan menghasilkan akhlak. Jadi makanya dua macam ini fardu. Jadi bahkan bisa kalau buruk bahari kayak itu jarsidin. Kalau Nabi itu bisa aja kita ringkas jarsidin di Mekah itu selama 13 tahun itu fak pelajaran nang diajarkan sidin dua macam tauhid lawan tasawuf. Itu utamanya atau pokoknya jadi pembinaan tauhid, pembinaan tasawuf itu 13 tahun. Baru sisanya karena 10 tahun hanya belajar fikih. Itu amun kisah-kisah Nabi di Madinah itu secara garis besar aja Pang, walaupun kada Pang persis benar kayak itu. Cuma itu sebagai gambaran benar aja bahwa tauhid, tasawuf itu sebagai fondasi kayak itu. Lalu dari situlah kayaknya fikih. Fikih itu nyaman aja kayak itu sebenarnya asal orang sudah kuat imannya, baik akhlaknya. Napa aja nang disuruh kayaknya menggawe. Napa aja nang dilarangnya ampe. Asal orang sudah kuat iman, sudah baik akhlak. Adapun ketika kita tapaling tauhid kada dikuate, akhlak kada dikuate. Ini ada isu benar aja Bang, mudahan jangan terjadi adalah akidah akhlak jangan hendak dihilangkan jadi sekolahan. Nauzubillah jaga rusak jadinya tah. Mudah di bubuhan nang di kemenak nih maksudnya nih menang di Diknas sudahnya kadar-kadar pelajaran agama sapak itu aja kalau lah nang di kemenak dahulu ada akidah akhlak punya hendak dihilangkan ya di wallahu alam mudahan jangan gitu aja lah mudahan jangan. Artinya biar dihilangkan salju atau dihilangkan orang kita jangan. Jadi kita tetap itu nang kita ulah pelajaran pokok, pelajaran penting. Di ujian akhir aja ujar wallahu alam adalah ujian akhir nang kita nih 2019 nih karena kada belajar akidah akhlak aja. Ada wacana benar aja Bang kira-kira hanya tah. Entah kayak apa maksudnya kada tahu juga. Ini kebanyakan nang limpat pintar aja guru bahari tah. Manusia nih limpat pintar membulik bungul pulang. Nang penting-penting hendak dihilangkannya, nang kada penting karena ditambahinya. Salah satu daripada akhlak nang penting nang timbul daripada pelajaran tauhid atau wahdaniyah secara khusus, tauhid secara umum, salah satunya adalah seharusnya sabar. Nah kayak itu lah. Jadi tadi ada desa butakan tadi di binian aja pinata kurang sabar. Di lalakian sabujurannya bisa aja banyak jual lalakian mengada sabar banyak juga ya kalau. Tetapi tadi penting supaya kita belajar sabar itu penting. Sabar ini salah satu yang penting. Kenapa nah? Karena kita hidup di dalam dunia. Di dalam dunia ini paling parlo napa garang modal kita tuh sabar. Dunia itu negeri bala. Ad-dunya daru balwa, dunia itu negeri bala. Di negeri bala ini amun hendak basango tenang paling banyak sangonya bukan duit. Sabar dibanyaki. Dan tak pakai di sini aja, tak pakai di sini aja di dunia aja karena sudah di surga kan ada paruh lagi. Dan cuma sabar di dunia inilah yang menyebabkan karena nyaman di situ. Nah, jadi di sini tadi penting supaya kita berisian sabar atau kayak apa supaya aku kawa sabar. Nah, ini kalau pertanyaan pokok kita nah, aku nih hendak kayak sabar juga cuma merasa aja kada penyabar. Hendak sabar. Jawabannya tadi apa? Kuatakan tauhid. Kuatakan iman kita. Nah, kayak apa garang kisahnya? Yang ada kena mendengar kabar. Tadi aja orang menyambut titian di warung. Mau
panasan belaluan ya Allah. Kayak ini ujarnya kayak gitu. Biasanya tarik kata kita, langsung aja tarik kita. Itu misal. Atau kayaknya napakah? Bian ada beisian tanaman di rumah ya kalau lah napa nang barang aja napa kanas. Ulun napa nang kagenangan aja ulun sambet lah. Ada beisian kanas. Sudah pina parak masak tadi tuh anak tulak ke sini tadi dilihat ya. Oh ini kayaknya aku bulik nih sadangnya nah. Panas kayaknya pas memancok kanas nah. Bahkan sampai singgah di pasar dahulu nukar uyah wadi. Babaya sampai ke rumah sekalinya sudah hilang kanasnya. Ini contoh-contoh nang kada nyaman macam-macam aja pokoknya nang kada nyaman to ngaran ya kan sekali lagi kita hidup di negeri bala. Nang nyaman terus tuh kayaknya di surga. Tetapi syaratnya untuk nyaman apa nah? Untuk nyaman itu sudah sabaharian pepatahnya bersakit-sakit dahulu. Hanyar kawa bersenang-senang kemudian. Amunnya hendak bersenang-senang dahulu, cagarnya kena bersakit-sakit kemudian kita kada hendak. Jadi memang di dunia itu bersakit-sakit. Nah, makanya modalnya napa teh tapinya kadang belanja sakit kok kayaknya nyaman lah di situ. Kada tahan juga Bang, banyak juga nang sakit pamulaan, sakit kehabisan. Nauzubillah. Kenapa maka bisa kayak itu? Inya sakitnya kada sabar. Itu permasalahannya tadi tak. Jadi sabar di dalam sakit itulah nang akan membawa kepada nyaman. Nah, lalu apa hubungannya dengan pelajaran tauhid pelajaran kita nih? Kita tadi itulah amunnya mendengar orang nih jahat lawan kita, orang menyakiti kita, orang zalim lawan kita, orang mengambil harta kita, orang menyebut-nyebut mengisah-ngisahkan aib kita, itu tarik kita, marah kita, panas hati kita. Biasalah itu anggaran manusia kayak itu, wajar aja. Tetapi sebenarnya itulah tadi nang disebut ada sabar. Sementara kita disuruh sabar. Jadi apa orang kita melihat sama aja kadang-kadang tadi ini kehilangan juga. Kita belaluan aja berkeluh kesah belaluan aja tarik. Ada nang ini tenang aja saikungnya. Ini dipitnah orang, sidin dipitnah orang juga. Cuma kita tenang aja. Sidin disakiti orang, dizalimi orang, kita tenang. Kita maka kada tahan. Bahkan kadang-kadang malah nang orang luar deh, nang mengambilkan hati. Nang ampun diri tenang aja. Kenapa maka seorang nang amuk? Kada sabar. Nah, apa garang perbedaannya tuh kenapa? Makna ini kawa sabar, nah ini kada. Bedanya tadi masalah tauhid. Nah kayak apa kisahnya? Kisahnya napa aja tadi nang terjadi? Di balik semua kejadian itu sebenarnya adalah pertama ketentuan Allah, kehendak Allah, takdir Allah. Kemudian nang kedua barataan itu kelakuan atau perbuatan Allah. Itu arti tauhid. Jadi kita satuakan dahulu pandangan hati kita bahwa apa aja nang terjadi. Jadi zahirnya aja macam-macam. Ini si A menyambati aku, si B mengambil hartaku, si C mengeramputi aku, macam-macam. Si D lagi apa? Menyihir, mau sampai kepada sihir, memarang maya, macam-macam, memperbuat ini mengandaki pembenci, apakah? Sudah, jangan diperhatikan A, B, C, D, E, F, G. Di balik semua itu adalah nang terjadi di alam semesta ini nang kada ditentukan oleh Allah. Jawabannya kada ada. Tidak ada satu kejadian kecuali memang dikehendaki oleh Allah, ditentukan oleh Allah, ditakdirkan oleh Allah. Kemudian nang kedua adalah sesuatu nang kada perbuatan Allah, kada kelakuan Allah. Tadi kada bergerak nang bergerak kecuali Allah, nang menggerakkan. Kada berdiam nang berdiam kecuali Allah, nang mendiamkan. Jadi kayak apa kisahnya? Kalau sudah kita memandang dari Allah, maka kada ada lagi kejahatan-kejahatan. Nang ada ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Balain kalau kita putus lawan Allah, ini si A jahat lawan aku, si B menyakiti lawan aku, si C zalim lawan aku. Padahal aku kada pernah berbuat jahat lawan inya, atau bahkan kadang-kadang aku malah baik benar lawan inya, sekalinya membalas lawan aku kejahatan. Ini ngarannya air susu dibalas asam cangkok. Tuba lah tuba. Maaf kalau salah lambat. Air susu dibalas air tuba.
Lain tuba nang di asam cangkok tadi lain bang. Sama ngaran bener aja. Tuba itu racun sabujurana tah. Tuba itu racun kurang bahari gesan meracun iwak. Allah nang sedang memberi bala. Allah nang menguji kita. Cuma sebagaimana Allah nang memberi nikmat, Allah juga nang memberi bala. Sebagaimana ketika Allah memberi nikmat, ia menggerakkan hamba-hambanya sebagai kalaluan nikmat. Ada orang datang ma'atari kita makanan, ada orang datang ma'atari kita duit, ada orang ya berbuat baiklah lawan kita. Itu barataan nikmat dari Allah juga sebenarnya, cuma melalui hamba-hambanya. Nah, bala pun hakikatnya dari Allah, tetapi melewati tangan-tangan makhluknya juga. Nah, itu makalahan memandangnya. Jadi kita ampe masalah inya jahat, itu karena urusan inya lawan Allah. Tetapi supaya kita tadi kawal sabar, ini yang penting, ini bala ujian dari Allah sebenarnya kata. Dan bila inya bala dari Allah, lah ingatakan, bilanya bala dari Allah itu tanda cinta. Ada orang tarik benar lawan kita, jadi dengki lah lawan kita nih. Orang jadi dengki lawan kita. Lalu apakah gawiannya kelakuannya nih seperti menyambati kita, bahkan berusaha berbuat jahat lawan kita. Ini datang pulang ke gunung tadi itu hendak menyihir kita supaya kita mati. Jahat benar kalau itu. Itu kalau kita memandang manusianya aja sampai di manusia ini jahat. Tetapi kalau sudah kita pindah pandangan tauhid dari Allah, ini Allah cinta. Kan jauh benar kalau jahat tadi lawan cinta balain. Kalau Allah nang mau kita pandang Allah, jangan dipandang lagi si makhluk nang jahat. Ini bala dari Allah. Setiap bala tanda cinta. Iza ahabballahu abdan ibtala. Awak ada kita menerima. Rasulullah bahari dapat bala juga. Rasulullah disakiti orang. Rasulullah dizalimi orang, bahkan Rasulullah sampai disihir orang. Sekarang aku misalnya karena kayak itu juga, berarti aku disayangi Allah juga sebagaimana bahari Rasulullah disayangi. Nah, lalu Nabi kita sabar, maka aku pun akan sabar juga. Bahkan sabar kita itu karena pertolongan Allah juga pulang. Terus setiap orang yang disayangi Allah, pada dasarnya pertama diberi Allah bala, nang kedua diberi Allah sabar. Jadi sabarnya dari Allah juga nyaman. Jadi sabar itu nyaman aja, kayak itu kadang nang sabar kiraan kita. Jadi perbedaannya apa? Ini kawa sabar, nah ini kada sabar. Sabarnya ilmu. Ilmu apa? Ilmu tauhid. Nah itu nang utamanya. Jadi insya Allah bila sudah nang kakak ini tenang-tenang aja. Siapa garang ampun kelakuan. Allah Ta'ala. Tanda apa ini? Tanda cinta dari Allah. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Apabila Allah cinta kepada satu hamba, maka diberinya bala. Bala itu gasan apa? Gasan dua macam. Paling kada adalah pertama, gasan menghapusakan dosa-dosa kita. Kemudian yang kedua, gasan meninggikan derajat kita. Jadi kehabisannya karena sabar nyaman. Dan jangan biasakan tadi, jangan tak pandang sipulan atau sipulanah, sama aja bibiniannya tadi. Karena ingatkan Allah nang memberi bala lawan kita. Ini buah daripada tauhid. Itu salah satu tuh hanya sabuting adalah salah satu daripada buah ilmu tauhid itu adalah karena akan menghasilkan orang-orang nang sabar. Dan orang-orang bahkan selain sabar, kita kena akan membalas kejahatan orang kadaka. Ngarannya gen sabar, orang sabar tuh kada membalas kejahatan orang lain. Seperti Nabi kita. Nabi kita itulah disakiti orang luar biasa. Sudah tahu tuntung sudah ulun mengisahkan sejarah Rasulullah mulai pamulaan sampai penghabisan. Nah cuma kita ambil potongan-potongannya aja nih sebagai gambaran. Nabi kita berdakwah ke Taif. Nah ini misalnya aja, lalu dilempari orang lawan batu sampai berdarah-darah batis sidin. Nah Nabi itu memandang orang Taif jahatkah? Memandang ini ujian daripada Allah kah? Memandang ini ujian daripada Allah. Supaya nampak? Supaya semakin tinggi derajat sidin di sisi Allah. Ulang amunnya hendak disambung kenapa garang maka Nabi parlu benar setinggi-tingginya derajat di sisi Allah. Bukan karena sidin.
Pulang belah, amun kita aku hendak tinggi derajat supaya aku makin nyaman, itu ngarannya kita mencari ketinggian derajat karena diri kita. Karena kita hendak tinggi derajat supaya kita hebat, supaya kita nikmat makin banyak. Nabi kada. Nabi apabila sidin menghendaki ketinggian derajat setinggi-tingginya di sisi Allah adalah karena kasih sayang sidin lawan umat. Nah, ini supaya kita pahami. Nah, maka maka Nabi hendak tinggi karena semakin tinggi derajat sidin di sisi Allah, semakin besarlah syafaat yang bisa diberikan sidin kepada umat. Jadi itu karena kita. Jadi amunnya kita tuh kenapa misalnya tadi itulah ketika sudah Nabi kita disakiti oleh orang-orang Taif, lalu datang malaikat gunung, malakul jabal bahasa Arabnya, malaikat gunung. Lalu menawarkan, wahai Muhammad, apabila ikam izinkan, maka aku akan mengangkat 2 buting gunung. Sabuting akan aku timpakan di kota Taif, dan sabuting akan aku timpakan di kota Mekah, maka habislah orang-orang kafir. Ujar Nabi, jangan. Nah, itu sabuting dulu tuh, sampai di situ dulu tuh. Nah, Nabi kadang mengizinkan gitu, kenapa? Karena ini bukan untuk mencari kenyamanan diri seorang. Bukan untuk mencari kenyamanan diri seorang. Ini ujian dari Allah dan kita bukan hendak menghilangkan ujian ini. Dan biarkan Allah Ta'ala kapan Allah hendak mengampihi. Jangan kita nampak hendak sadang sudah ampih. Itu nafsu kita. Nah, tetapi biarkan Allah itu satu dulu, kemudian yang kedua. Karena sebenarnya ujian daripada Allah adalah kebaikan. Dan satu pelajaran tambahan pulang, Nabi bukan hanya kada membalas, tetapi malah Nabi membalas dengan kebaikan. Orang nang jahat tak, yaitu dibalas oleh Nabi dengan kebaikan, yaitu didoakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Didoakan supaya dapat hidayah. Nah, kayak itu kenapa maka kada sarik lawan orang nang jahat? Karena tadi kada memandang mereka nang jahat ini sebagai ujian benernya, mereka itu alat bener aja. Nah, lalu didoakan mudah-mudahan jadi baik, ampihan namanya kita. Nah, ini penting nih lah nang kakak ini nih, supaya karena terjadi di dalam hidup kita tuh perubahan besar kayak nanti kelihatan kita ini berubah menjadi baik. Nah, berbeda dengan orang nang kada beilmu. Di dalam Al-Qur'an disebutkan qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kada sama orang nang beilmu lawan orang kada beilmu. Orang nang kada beilmu itu amun disakiti orang sedikit kita membalasnya banyak. Disambati orang bungol, maaf aja nih lah kata-kata aja nih, langsung balasannya angsulannya ikam bungol bangsat 2. Angsul tuh kada mau nang sama atau mesti labihan. Itu orang yang kada beilmu biasanya kayak itu. Bahkan kalau nyapar lu satu kata orang tampilin balaluan balasannya kandangan. Tapi nang kada beilmu maksudnya tah. Ini kan dapat dari orang mana-mana. Bilangnya beilmu ini ujian dari Allah. Dan aku disuruh bersabar. Bahkan di dalam tuntunan agama kita, idfa billati hiya ahsan. La tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Kada sama kebaikan dan kejahatan. Nyata benar sudah kada sama. Orang berbuat jahat lawan kita, berarti jahat. Kita balas juga kejahatan, berarti sama. Jangan hakon. Orang jahat, aku kada hendak jadi jahat. Aku hendak baik. Makanya orang berbuat jahat lawan aku balas dengan kebaikan. Itu nang hebat. Kenapa? Maka kawaka itu aja. Inya sabujurannya. Siapa gerang tadi nang melakukan ini alat Allah Ta'ala benar aja. Kita memandang kayak itu tak. Ini ujian benar aja. Jadi malah kasihan inya nang secara zahir inya berdosa. Secara zahir tak. Dan inya dengan inya berdosa, aku malah dapat ampunan dosa. Aku malah tinggi derajat. Bahkan bertambah-tambah pahala ketika kita kawat sabar. Jadi inya nang jadi korban, kita nang untung. Kasihan orang ini. Doakan mudahan inya dapat hidayah. Itu idfa billati ahsan, balas dengan kebaikan. Dan biasanya nang kayak ini lah nang terjadi fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Akhirnya orang-orang jahat itu akan jadi sadar, akhirnya ampih, akhirnya inya malah jadi baik juga. Kakak itu hebatnya akhlak ini akhlak sabar. Jadi sabar tadi tahan, kada berkeluh kesah, tahan kada melawan, bahkan tahan kita kawa membalas dengan kebaikan. Ini amalakan ini pakai di rumah tangga kita dahulu ya kalau lah. Napa kelakuan laki? Nah ini pulang masuk nih lah ke rumah tangga. Kelakuan laki kita,
lalaknya ulun mangitai aja belaluan nya ulun saurangan di sini lalakiannya. Kelakuan anak-anak kita ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nya anakku tuh sarap aja. Anakku pukul kah? Kada boleh. Mamukul tolah amunnya kada diizinakan Allah kada boleh. Nang diizinakan Allah kan harus dengan cara nang diizinkan juga. Misalnya aja anak itu satu-satunya boleh dipukul di dalam pelajaran agama ketika inya lambat benar sambahyang ketika umur 10. Itu pun cara memukulnya tahu lapian. Bisa lapian belajar memukul. Nah, ulun melajarin siapa hakonna udah. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 10 sinin. Pukullah mereka atas sembahyang apabila mereka berumur 10 tahun. Itu penjelasannya darban ghaira mubarrihin. Napa arti darban ghaira mubarrih? Pukulan nang kada sakit. Nah, biar jadi kalau baca cobaan kita nang kayak apa ya pukulan nang kada sakit. Ayo lakase sembahyang. Kayak itu aja. Kadang tapeo. Kada ada kayak itu. Kada itu tampar ngaranna, tampiling ngaranna. Darban ghaira mubarrih itu pukulan nang kada menyakiti. Contohnya guring, bangun toh, ayo toh. Basubuh toh. Ini ulun bagamat menyambat kalau kita salah komanya lain kena pahaman. Nya ada nang salah kayak itu tah. Kisah orang hanyar kawin. Lalu namin Tuhan menggerak. Ayo toh ya, subuh toh ya namin Tuhan. Berbuat langsung ke kamar mandi, besok. Imba itu maka berubah pulang ke kalambo. Ini mintu habungol bener banget. Nang kami nanto, namin Tuhan mahadang sudah. Nah hendak membawa sambayang. Sekalinya berubah pulang. Jadi ujar namin Tuhan. Kenapa maka berubah pulang? Sudah saja, sudah napa? Pian tadi nang pian surah. Aku menyuruh basubuh toh pandangar ikam napa? Pandangar ulun basuh kada deneng waninya menyambat. Salah dengar. Nah itu tadi anak kita tadi tuh berapa kali digerak sudah lalu ditapak-tapak jangan sampai sakit anggaran tak bangun bener aja. Itu arti wadribuhum 'alaiha tadonang sampai babiru-biru bebeler-beler babincul-bincul sampai tasalihu sampai patah tangannya. Nah itu zalim ngarannya lawan hamba Allah kada boleh berdosa kita lawan Allah. Nah, jadi karena lebih sabar. Ini nang diganti itu hanya sebuting adalah sabar. Kemudian syukur kayak itu juga pulang Pak. Jadinya banyak anunya nih akhlak-akhlak nang baik-baik lah. Perbuatan Allah kayak itu aja itulah kita ringkasakan jam lah. Parak jam 11 sudah. Perbuatan Allah kepada hamba-hambanya termasuk kepada kita barataan kawa dibagi 4 ya. Kalau sudah rancak ke Jepang kalau orang hendak mau ulang supaya kita mengatakan kayaknya supaya akhlak tadi nang timbul tak ada 4 macam. Ada ngarannya bala ada supaya kayaknya kita hadapi dengan sabar. Kemudian kayaknya ada bentuknya ngarannya nikmat supaya kita hadapi dengan syukur. Kemudian ada ibadah. Nah ini penting juga nih lah. Ibadah ini contohnya kita wahini kita duduk di majelis ilmu berarti kita ini beribadah dan ini ibadah nang harat benar. Kalau duduk di majelis ilmu ini sudah berapa kali kalau mengisahkan duduk di majelis ilmu ujar Nabi itu sesaat kayak kita kurang lebih sejam lebih sedikit lah. Ini lebih afdal daripada sembahyang sunat berapa 1000 rakaat. Ayo siapa ada di rumah aku kan hendak pulang jadi tadi dibawa aku hendak tambah yang hanya 1000 rakaat. Kalau pian ada beisian anak di rumah tadi dibawa kalah dengan pahala pian duduk di sini 1000 rakaat itu lebih banyak lebih dari 1000 rakaat.
Kan padahal kada mungkin kau manggawi 1000 rakaat ya kalau nang kada tulaknya. Takutnya kira-kira mapian datang berapa rakaat nak tadi di rumah. Kada dasar rakaat ulun guring aja atau melihat TV-an makinnya. Ini seandainya 1000 rakaat sampai ya tuh kalah. Lebih afdal daripada sambahyang 1000 rakaat ditambah dengan mailangi urang garing 1000 ikong. Nah, yang ke rumah sakit aja kira-kira kan dicukup 1000 ikong diilangi tunggal likungan. Maka bukan sekadar diilang bener aja nak dihibur, bawa akan apel, nah ini bawakan anggur, nah ini amplop. Itu artinya ilangi orang garing tau. Kan adat ilangi orang garing kayak itu tah. Amunnya ada tuh bawa akan apa apa. Cuma paling kada ya dihibur tadi tah, mudah didoakan, mudahan sehat. Kada nang sekadar datang bener aja lalu umpat makan apa ada di situ dimakan. Sambil menakutannya pulang. Kemati-hatilah arwah si anu kada lawas mbah kaya kamna. Itu baik para yang ilangi amun mau ulah orang sakit hati kayak itu tah. Atau diuluakan bener aja, ikan jangan makan nang karas-karas lagi lah ya, anu cubik jangan dimakan lah ya. Ben motor satum jangan dimakan, nyokak kayak itu nang depan diri mau uluakan orang garing nah, nang berminyak-minyak jangan dimakan juga lah, just terongkeng tuh berminyak nang kumpur kumpur napa ngarannya nang bahari berminyak kumpur hok. Nang panas-panas jangan dimakan lah, gusukan tuh panas bener tuh jangan dimakan. Mau uluakan orang garing sudah diuluakan maka kayaknya sadar waduh orang habis dimakannya di kada berpahala kayak main langi orang garing. Dan ditambah lagi malawat ke orang mati 1000 ikung orang mati. Kada mungkin juga kita kau baca carian 1000 orang mati hari ini taimbay. Maka arti malawat itu tau lah mulai mendatangi kayaknya umpat menyembah yang akan sampai ke kubur matar itu nengaran malawat ke orang mati nang sampurna tuh kayak itu kadang nang kita datang satu mat baik itu jaret-jaret anu apa ngarannya tuh daun pandan membacaan kita kadang sambil panggil di jaret gitu apa kada tahu ngeliat orang dijaret-jaret ombak juga. Ada orang dibacakan qul huwallah kah ya kalau lah. Ada juga jadi itu sebagai ciri sekali qul huwallah sabuteng menjaret hanya 2 kali. Nah itu harapannya karena mudahan itu jadi bertasbih kayak nanta. Nah ini kada sambil berkisah apa dijaret-jaret juga. Lebih afdal daripada sambahyang 1000 rakaat, mailangi urang garing 1000 ikung, kemudian malawat ke orang mati 1000 ikung juga. Kayak itu luar biasa. Nah apa garang nang penting tadi tah? Ketika kita beribadat, itu nang penting adalah ingat bahwa ini taufik hidayah Allah. Kalau bahasa Arabnya itu zikrul minnah. Jadi zikrul minnah itu adalah ingat. Jadi tadi sekali lagi ulang supaya jelas lah. 4 macam inilah keadaan kita kada keluar daripada 4 macam. Nah, dan ini berarti Allah nang menentukan, Allah nang memperbuat, Allah nang melakukan. Pertama kita dapat bala, ingatakan ini bala dari Allah. Ya itu aja, ini bala dari Allah. Dan kita disuruh sabar. Kemudian yang kedua kita dapat nikmat, ingatakan datang di mana-manakah itu nikmat dari Allah, disuruh kita syukur. Nah ngaran syukur karena pakai nikmat itu gasan beribadat, jangan dipakai gasan maksiat. Kemudian yang ketiga kita taat, mengerjakan ibadah seperti duduk di majelis ilmu, seperti kayaknya kita sambahyang 5 waktu, kita membaca Quran. Nah pada saat itu yang penting sabuting jangan ujub, yaitu ingat bahwa ini adalah taufik hidayah Allah. Jangan ada merasa aku nang beribadat, aku hebat, aku taat, aku orang takwa, aku orang saleh. Jangan ada. Jadi kita tahu beribadat itu semata-mata karena pertolongan Allah, karena taufik hidayah Allah. Bila nyaka diingat lalu rasa aku nang hebat, itu tadi disebut ujub. Itu nang hilang pahalanya kayaknya. Nah, tetapi kebalikannya zikrul minnah ngarnya ingat taufik hidayah Allah, inilah nang menyebabkan kayaknya amal ibadah kita diterima. Kemudian nang ketiga, nang keempat yaitu maksiat. Nah, mudah-mudahan kita dipelihara. Tetapi seandainya itulah nang ngaran manusia lain pada nabi itu berataan lah biasa aja nang ngaran tergelincir, baik basing haja kada basing haja. Bahkan kullu bani Adam khata'un.
Setiap anak cucu Nabi Adam mesti ngaranta salah tuh biasa. Nang kadada salah, nang kadada berdosa. Maksum itu nabi-nabi. Jadi nang kayak kita nih biasa. Cuma bedanya, nah di sini nang membedakan antara orang nang beilmu lawan nang kada beilmu. Orang nang beilmu itu seharusnya apabila salah, apabila menggawi dosa, segera bertobat, segera minta ampun kepada Allah. Adapun orang nang kada beilmu, salajur, ditambahi pulang. Nah, dikakalakan. Ini nang kada boleh. Jadi 4 macam tadi kita ulang lagi sekali. Bila dapat bala kita sabar, bila dapat nikmat kita syukur, bila inya kita taat ingat taufik hidayah Allah, zikrul minnah bahasa Arabnya. Kemudian yang keempat, ketika kita maksiat maka kita bertobat dan banyak-banyak minta ampun, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah pelajaran kita hari ini. Mudah-mudahan sekali lagi apa yang kita pelajari hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah kawa ma'amalakan dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati kena dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kena kita dikumpulkan Allah di dalam surga bersama dengan guru-guru kita, bersama dengan Rasulullah, dengan keluarga dan sahabatnya di dalam surga Firdaus bi ghairi hisab. Ala hadzal niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.